D'adr huet d'lescht Woch an der Chamber zwou Propositioune gemaach, fir eis Relatioune mat Russland ze verbesseren. Déi eng ass eng reng kulturell, wou mer proposéiert hunn, datt déi russesch Sprooch soll méi Gewiicht an eise Schoule kréien. Mir hunn eng Rei vun europäesche Sproochen an eise Schoulen. Dat geet Vu Spuenesch, Italienesch, Franséisch, Däitsch, Englesch souwisou, lo souguer Portugisesch an déi nei international Schoul zu Déifferdeng. Mee déi gréisst europäesch Sprooch, déi gëtt an eise Schoulen nach net enseignéiert, an dat ass Russesch. Iwwerall an Europa kann ee sou Course kréien, hei zu Lëtzebuerg nach net. Mir hu geduecht, et ass un der Zäit, och do de Kale Krich ze iwwerwannen an och der russescher Sprooch eng adequat Plaz an eisem Schoulsystem ze ginn. Eng zweet Initiativ, an déi leit eis politesch ganz staark um Häerz, ass fir d'Relatioune mat Russland ze normaliséieren. Mir hunn, virun allem zënter der Krim-Kris, awer och scho virdrun, misse gesinn, datt d'Relatioune mat Russland lues a lues méi schlecht gi sinn. An net nëmmen, well Russland politesch Feeler gemaach huet, wat ganz sécher de Fall war, mee och mir als Westen, als Europäesch Unioun hunn eng Rei gravéierend Feeler gemaach an eisem Verhältnis mat Russland. Déi gëllt et elo ze korrigéieren. Mir solle Schrëtt huelen vun eiser Säit, fir op Russland zouzegoen, well mir brauche Russland, virun allem an der Situatioun a Syrien. D'adr ass also déi Partei, déi weess, fir eng politesch Initiativ ze huelen, wann et néideg ass, fir dat ze maachen, och wann dat Courage brauch, och wann dat am Abléck an Europa nach net esou populär ass. Mee mir hunn de Courage virzegoen, mir hunn de Courage fir ze soen, datt mer elo en neit Verhältnis mat Russland brauchen.